Hiya pawb, gobeithio bod chi gyd yn okay, a croeso I sianel YouTube Label Deg, fi yw Cadi. Nawr mae Calan Gaeaf just round y gornel, a fi'n siŵr bod chi gyd yn deflasu gyda bod adref, ond dwi'n gwneud mewn rheswm I ni byd yn neud ymdrech. Felly heddi fi am ddangos I chi tri steil gwallt gwahanol allwch chi wneud o'ch cartref ar gyfer Calan Gaeaf. Felly dyma steil rhif un. Cyfan fydd angen arnoch chi ar gyfer y steil cyntaf yma yw colur, gwallt, gwbl o glips gwallt er mwyn rhannu'r gwallt mewn I adrannau gwahanol, a creu’r neu frwsh gwallt, be bynnag ti'n gorfod o gwmpas y lle gyda chi. OK, nawn ni jyst dachrau off gyda rhannu'r gwallt mewn I adrannau gwahanol, a dachrau cwrdd gwallt. Ni'n cyrraedd y ddau ddarn ola. Iawn, chi wedi cyrloch gwallt chi, ond pidwch poeni os bod y curls ddim yn berffaith, so ni moyn nhw fod, achos y darn nesaf yw'r darn gorau. Byddwch chi angen creu’r gwallt, bach o hairspray er mwyn bacwm o'r gwallt. Fi'n mynd I rannu'r gwallt mewn I ddarnau fel nes I pan ni'n cyrlo fe. Eto, ddim angen bod yn berffaith o hwn chwaith. A be fi am wneud yw cymryd adran o'r gwallt a'r crib a just gwthio'r gwallt lan. Fel un. Fel bod chi'n cael yr edrychiad eitha messy. A just Newch yr un peth rownd y gwallt I gyd tan bych chi'n cyrraedd y top. Fi'n gwybod fi'n edrych bach yn wyllt, ond dyna'r edrychiad ni'n mynd amdano. Nawr, y cam olaf yw I ychwanegu accessori, a fi wedi dewis y flower crown bach di yma. Gallwch chi wisgo hwn y blwyddyn nesaf, achos dyw'r hein byth yn mas o steil. Gallwch chi spray paint o nhw, unrhyw lew chi eisiau, neu ychwanegu bach o glitter ar gyfer edrychiad hollol wahanol. Iawn, steil rhif 2 sy'n nesa, sef French plait o wylod y gwallt lan I wneud bun. Y cyfan fydd angen arnoch chi fydd bobls elastic, 2 bobl a brwsh gwallt. Tipiwch eich pen benni weired a brwsio'r gwallt am lawr er mwyn wneud yn siŵr bod dim clymau wrth I chi blethu'r gwallt. Nesaf, cymerwch ddarn bach o wylod y gwallt a'i rannu mewn I ddau ddarn. Wedyn, mae angen croesi y ddau ddarn cyn ychwanegu'r trydydd ddarn o wallt er mwyn creu'r bleth. Wedyn, mae angen I chi ailadrodd yr un patrwm nes eich bod chi'n cyrraedd hanner ffordd. Thank you.
Wedyn cymerwch phobl elastic a'i glymu fe. Iawn, nawr bod chi wedi plethu'ch gwallt chi, y cyfan sy'n angen i chi wneud nawr yw i frwsio'ch gwallt chi lan i ponytail er mwyn i gallu creu'r bun. Wedyn cymerwch grib a bacwm o'r gwallt eto. Fi'n gweld bod bacwm o'r gwallt yn rhoi siâp neisach i'r bun. A mae'n haws i roed at ei gilydd. Wedyn cymerwch phobl gwallt fel hyn, cwpl o glips. Nawr allwch chi wneud hwn mor fach neu mor fawr a chi moyn. A wedyn defnyddiwch y clips gwallt. Achos bwydych chi darnau yn stico allan. Fel fi. Ac i gwblhau'r edrychiad, allwch chi ychwanegu clipiau Calan Gaeaf tebyg i rhain. Fi'n mynd i roi un reit ar gefn y gwallt fel hyn. Steil rhif 3 fydd space buns. Yn syml iawn, y cyfan fydd angen arnoch chi fydd bobl's gwallt, clips gwallt a crib. Felly'n defnyddio'r crib, rhannwch y gwallt yn hanner, fel hyn, y ddwy ochr. Gallai'n rhywun wneud y steil gwallt yma os bod gwallt cwrliog gyda chi, yn naturiol, gwallt syth, os bod fringe gyda chi, allwch chi arlu fringe lawr. A newch gwmwys rhywun peth roch yr arall wedyn. Gallwch chi wneud hwn gyda'ch gwallt cyfan chi hefyd, neu allwch chi adael gweddill eich gwallt chi lawr fel fi am wneud. Defnyddiwch eich crib chi unwaith eto i bacwm o. Fi'n addo i chi os bod gwallt syth naturiol gyda chi fel fi, bydd hwn jyst yn wneud y broses lot yn haws i chi. Pidwch poeni os bod darnau rhydd gyda chi, gewch chi jyst defnyddio y clipiau gwallt. A newch gwmwys rhywun peth ar yr ochr arall. Allwch chi adlu gwallt fel mafe fel hyn, neu allwch chi ychwanegu accessories, a fi wedi mynd am y rhai yma, clipiau o ystlymod, allwch chi roi nhw mewn yn eich gwallt chi fel hyn. A dyna ni, tri steil gwallt Calan Gaeaf o'ch cartref. Cofiwch i danysgrifio ac i hoffi'r fideo yma ac i droi'r notification bell ymlaen. Diolch am wylio. Ta-ra!